Sa headlines kan mga barata, National Irrigation Administration Irrigators Association Congress ginibungunyan sa siyudad kang Naga. Libreng childbirth registration kang lokal na gobyerno kang Naga pinilahan kan mga nanay. Lalaking nangaharas nin mga daraga sa barangay Liboton, siyudad kang Naga, hinahanap na kan mga otoridad. Laog sa eskwela sa probinsya kang Albay, pinagsuspender ngunyan aldaw, huli kang Northeast Monsoon asin ITZZ. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Magnitude 3.1 na lindol ang nairehistro sa Banwaanin, Minalaba, Camarines Sur, pasado alas 6:42 kan subagong aga. Sa Earthquake Information Bulletin kan PVOX, tectonic ang origin kan nasabing linog. Asin may na-report na dakulang danyos na nairehistro. Sa iba pang bareta, huli kan pinaglalaoma na pag-uuran darakan Northeast Monsoon as in Intertropical Convergence Zone na pwedeng magkausa ng biglaan na pagbabaha. Tulos man na pinagsuspender kan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council as in Albay Public Safety and Emergency Management Office ang klase sa pribado as in pampublikong eskwelahan kan subagong aga. Ang suspension of classes man sa gabos na level ang permado man ni Albay Governor Noel Rosal. Sa iba pang bareta, National Irrigation Administration Irrigators Association Congress pinaggibo sa siyudad ng Naga ngunyan aldaw. Niya Administrator Benny Antiporda iyo ang pangenot na bisita. Aramon taman ng kompletong detalles sa report ni Melvin Machado. Mga Irrigators Association hali sa probinsya kang Camarines Norte sindigdi sa probinsya din Camarines Sur ang nag-atender sa ginibong National Irrigation Administration Irrigators Associations Congress 2022. Alagad bako sa supply ng tubig sa umahan ng pinag-aagrangi kan mga paraoma kundi ang hababang presyo kan inaaning paroy asin ang halangkaw subot na presyo kan pestisidyo. Mismo si Confederation of Irrigator Systems Association of Bicol o CISA President Daniel Estrella ang nagladawan kang sedang inaagihan na pagsakit. Ang pinaka-concern namin ay yung mababang presyo ng palay na kung saan sa ngayon binibili lang sa amin sa ngayon ang presyo sa ngayon kasi dito gaya ng nag-uulan halos nagsasampu. Tapos wala naman, ang National Food Authority naman na binigay sa amin na sabing makakatulong sa amin. Hindi naman sila bumibili ng mga press or bagong ani. So kailangan natin tuyuin. Kung pagkukunin natin yung mga dredging facilities, is kulang na kulang. Sa mensahe man ni Administrator Benny Antiporda, sinabi kay ni nabukasan silang opisina sa mga reklamo, mas amay isumbong, mas marhay para matawan tulos subutin solusyon. Nagpirma man na nasabing opisyal sa Pledge of Commitment. Liwat kaning tinawan doon na sa programa para sa mga paraoma, mayo subuot din politika. Sabing magsasaka, wala pong politika. Kahit saan po tayo, kahit tayo po'y dilaw, tayo'y pula, o tayo'y pink, iisa po tayo. Pilipino po tayo, one niya ang katapat nyo. Imbitado man ang Departamento kang Agrikultura, alagad nagpadarasan na ng representante ang opisina ni Regional Director Rodel Tornilla. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nakiulay man si NIA Administrator Benny Antiporda sa mga nag-atinder na paraoma na ibalik giraray ang tiwala sa gobyerno asin tawan pagkakataon ang presenteng Administrasyong Marcos na patunayan na iba ang presenteng liderato. Isa lang mo naman ang hiling namin sa inyo, yung puso at malasakit nyo rin po sa amin, sa gobyerno, ibalik nyo po. Yung pong pagtitiwala nyo, ibalik nyo. Alam ko po, yung iba po sa inyo may mga reklamo dahil may pagkukulang ang iba naming kasamahan. Hayaan nyo po kaming mapagtakpan man lang ito ng kabutihan. Ngayon po ay panibagong administrasyon. Bigyan mo natin ng pagkakataon ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos na mapatunayan sa inyo na iba po ang administrasyong ito at tunay itong nagmamahal. Sa pagbabalik ng Newsbreak, lalaking naghaharas ng mga babae sa Barangay Liboton, padagos pang pinaghahanap.
Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV. 48 Naga, News Break. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars o energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, mga magurang na maparehistro kan sa indang maaki asin nagpapabago kan birth certificate. Nagpila kan sa bagong aga sa Naga City People's Mall, kasabay kan programa ngunya na pinagsiselebrar kang National Children's Month. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Si Jonah Palses kang Barangay Triangulo sin Tatay Ruel Villaray kang siyudad kang Naga pira lang sa nag-aprobitsyar kang libreng late registration sa mga kaakian asin correction of clerical error sa birth certificate sa paay kang programa kang Naga City Council for the Welfare and Protection of Children katuwang ang Naga City Civil Registrar. Susukinan ni Jonah dara kang pandemic asin kakapusanin budget kung kaya dainin din na iristo tulos ang sa idang aki. Nagka-pandemic po kaya kados na waran trabaho siya kaya dahil tulos siya na si kaso. Kaya na di tulos na parehistro ka. Siyempre kwarta po. Ang ano pang bayad sa notaryo tapos pagbayad. Pero ngunyan dako lang tabang ning libre. Ayo po, dako lang tabang po talaga sa mo, arog sa mo na ano man kapos man. Pagkakatan mi na libre kaya nagano naman po kami. Pun elementary hasta sa kolehiyo Joel ang pinagagamit subot niyang pangaran alagad kang magkuha siya ng birth certificate. Ruel ang nakabugtak iningunyan ang sayang papasalidahan urug ta naglalakaw subot siya kang sayang papeles sa SSS. Magpunang elementary hanggang college, ang ginagamit kong pangaran, Joel. Tapos ito, garo, sin Malaysia lang kung may kong kadaulay ko, Joel na sa registrar. Pag-abot ko, hindi mako ako ning kuya na kang birth certificate ko, napainautan ko, ang nasa birth certificate ko, Ruel. Kaya, ngunyan na 60 naman ko, gusto ko naman ko tanang magkaigwaman lang ng retired naman, magkaigwaman kadikit na sentimos. Mapain na ko tanong kan sa kuyang retirement sa SSS.
Pagkuha ko ng certificate ko, iba. Kaya, big sabihin ako, i-design ko, na maglakaw ka mga dapat na requirements na change ko ang sa ko yung name. Inasigurar man ni Ma'am Dolores de los Reyes kang Naga City Civil Registrar tatabangan ninda si Tatay Ruel sa sayang problema. Mientras tanto, 200 na kaakian ang pinaglalooman ni City Administrator si Naga City Council for the Welfare and Protection of Children Chairman Elmer Baldemoro ang sa ilang marirehistro sa bilog na maghapon. We expect po more than 200 beneficiaries dahil ang ini pong mga ang nakarili niya po pa ko si mga aki, si mga magurang. Pero ang iba pong mga magurang, igwadyandara ng 2, 3, 4. Kaya iyo po yan, itong mga nilalauman tangon yan. May mga nahiling na po nga ni kita na bako naman ng mga aki. Pero baka gusto manindang samantalahon itong oportunidad. Although priority po digdi si mga aki, pero pag may nakalinya na pong medyo may edad na, aakomodaro na po yan dahil baka yuman ni itong oportunidad na hinahalat ninda. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, salud, nutrition as in edukasyon ang magiging laman kan State of the Children's Report ni Alcalde Nelson Legacion sa maabot na Nobyembre 29 sa Sangguniang Panglungsod Session Hall. Susog ki City Administrator Elmer Baldemoro ang nasabing mga tema nakabase sa mga programa ni Alcalde Nelson Legacion na makaawanin barhay na programa ang mga kaakian kan syudad ng Naga. Si pinaka-highlight po manunungod sa health, nutrition, lalo na po sa education dahil iyo po bagay ang mayor na trust kang sa tuyang alkalde na ang mga aki makapag-klase, makapagtapos. Kaya nga ni prioridad niya man itong pagpapalaag ng mga eskwelahan digdi sa Naga. So iyan po itong mga highlight kang sa iyang magiging report sa gigibuhon niya pong State of the Children's Report. Sa Satuyang Police Report, tabang kan barangay sa kampanya kontra illegal na droga sa Banwaan Milalaba, Camarines Sur, tinawanin importansya kan PNP. Aramon taman ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Nakulang bagay ang tabang kan barangay lalo na sa upper barangay kana Minalabak tanganing manakop ang mga buwelto sa illegal na droga. Sigun kay Police Major Ronald Brugada, ang suspect na si Rodely Cavite ka na hubo Minalabak nadakop matapos makabot ang sumbong ka ng mga residente ang paragos kaning pag-impulto sa illegal na droga. Actually, ang samuyang mga impormasyon hali yan sa barangay. Siyempre, kung direkta kaming mahanap ng di kayo nakakuha. Pag nagluwas pa ang pulis sa police station, si mga nagigibon ng illegal, durulagan na yan. Ngunyan, ang gibo mo dyan, ining mga taga-barangay, yung mga barangay official, saka ipabang mga residente dyan, iyon na nagpipidback sa polis kung mga aktibidades dyan sa indang lugar. Then yung polis naman, pigbabalidate, then kinakandak ng intel gathering, information. So yun, pag na-confirm namin yun na ganun talaga siya, so sinasubject mi na sa law enforcement. Sa ngunyan igwapa nga mga barangay na nasa hararayong lugar kan Minalabak, ang pigumonitor kan PNP, lalo na ang mga person ng padagos pan pag-impulto sa illegal na droga, tanganing dagos ini nga magkadarako. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, suspek sa panghaharas nin mga kababaehan sa Barangay Liboton, Siyudad ng Naga, padagos na pinaghahanap kan mga otoridad sa barangay. Nagbubuelta si Jerome Breeze. Padagos ko niya na pigibisto ang suspek sa nangyari nga panghapi-hapa sa masela na parteka na kababaihan sa Barangay Liboton sa Siyudad ng Naga. Sigun kay Kapitan Ronald Luntok kan Liboton, nasa 5 beses na narehistro ang insidente sa barangay asin target ang nag-edad 20 anyos pababa na babae na nag-aagi sa may porusyon kan Nara Street kan mismong barangay. Kaya yaon man ang mahigot na pagumantay kan mga tanod sa indang lugar, urog na kung nabanggi. Midnight shift dahil nagbabantay pa sinda dito sa Kamay Annex. Aral daw po yan, weekdays. Hindi po sila nagtatarambay sa may Kamay Annex dahil duman sa mga incident man yung mga aksidente. Ano po, sa mga nangyaring mga trouble man na natatawan man yung action siguro yan kang mga otoridad. Ano po, ipon magtarabangan po. Barangay, PNP personnel,
ang LGU Naga, pati ang eskwelahan. Bako sa na po ni trabaho kan barangay, kaya po magkasararo po kita para maiwasan ang mga insidenteng araw kanina. Nangapudan na sanan opisyal sa mga kamagurangan na ibahan na kung pwede ana silang mga aki sa paglawag sa eskwelahan. Urog na ko na banggit ang nga maiwasan na mabiktima kan suspect. Ma-aware po si mga magurang, si pamilya ka mga aki na biktima, asin si mabibiktima pa. Matawan nitong panahon na pasundo asin matulog nila mga aki nila, lalo na kung ang pagluwas ka mga aki, banggi. Nagpe-penetrate po sa to yung ini yung lalaking, ining personang siging panghimas sa areang ini. Puon dala siya itinimagi hanggang alas 10 king banggi. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, News Break. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Tay malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.